Hujan deras disertai angin kencang terpantau melanda wilayah Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat sejak Selasa, 23 April 2024, hingga Kamis, 25 April 2024. Ini, sejumlah titik akses jalan tampak tergenang air akibat luapan drainase yang tak mampu menampung aliran air hujan. Bahkan sebelumnya, 2 kampung terendam banjir di Kecamatan Sukaresik, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat. Menurut laporan Taruna Siaga Bencana, Tagana, Kabupaten Tasikmalaya, sejauh ini telah terhimpun 5 dampak bencana akibat hujan deras disertai angin kencang tersebut. Salah satu titik longsor yang dimaksud, Tambah Jembar, terjadi di Kampung Selakaso, Desa Selawangi, Kecamatan Sariwangi yang mengakibatkan satu rumah milik warga mengalami rusak berat pada bagian kamar. Sedangkan 2 rumah yang terdampak cuaca hujan deras disertai angin kencang, yang salah satunya roboh, berlokasi di Kampung Babakan Cibiuk, Desa Karangmukti, Kecamatan Salawu, Jembar juga menambahkan, 1 bangunan musala di Kampung Cigantang, Desa Leui Budah, Kecamatan Sukaraja pun terdampak hingga alami rusak sedang. Ada pergerakan terus, 1 unit rumah sudah rubuh. Dan saat ini sedang ada tim dari BPBD Kota untuk melakukan pengecekan dan pemeriksaan pergerakan tanah. Saat ini terdengar bunyi suara gemuruh-gemuruh, masih adanya pergerakan tanah. Selamat malam Komandan, mohon izin melaporkan telah terjadi kejadian tanah longsor di Jalan Raya Tasikmalaya Garut, tepatnya di lingkungan daerah Tapal Kuda. Untuk titik lokasi dekat pos Tapal Kuda, untuk lumpur yang menutupi jalan kurang lebih 6 meter, dan sekarang dilakukan upaya menghancurkan material tanah menggunakan air yang dilaksanakan oleh dari pihak kepolisian, Tagana, dan BPBD Kabupaten Tasikmalaya. Demikian dilaporkan untuk arus lintas dari kedua arah dalam keadaan aman lancar. Untuk sementara dilakukan buka tutup kendaraan. Demikian dilaporkan. Terima kasih, selamat malam. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.